O nivo sosial, se enn gro, gro problem dan nou pei, kouma zot kone, mo mansionn ladrog. Bizin ena enn egalite de sans. Meritokrasi bizin prime dan nou pei. Nou bizin konbat kominalism. Nou pe trouve toulezour lor bann rezo sosio, ena bann tandans de kominalism, nou bizin konbat sa. E amenn bann reform neseser pou ki nou lepep, nou, nou viv an sekirite e an pe dan sa pei la. E nou donn nou demokrasi tou, nou fer enn demokrasi vivant, e ki pa leka aktielman. E nou pran leka de parlman, nou kapav koumanse depi bien deroule dan parlman, o nivo de deroulman de parlman. Alor, tre biento, sa se enn de bann mezir ki nou pe adres bann kamarad PME. Ena boukou mezir ki nou pou vini, nou pou prezante tre biento dan nou program gouvernman. Enn de nou bann priorite de priorite, de seki nou pe aporte, e mo panse ki li dan labous boukou dimoun, me personn pa kapav fer li. Se lotosifizans alimanter. Sa li enn de nou priorite de priorite, lotosifizans alimanter. An limem, si nou resi atenn sa otosifizans la, li pou enn solision pou ki nou lepep manz bien, viv bien e an bonn sante. E nou, o nivo de RPLM, nou pou redonn a nou bann planter, bann peser, bann fermie, zot dignite dabor, ki tre inportan, pou zot kontribie, e se zot ki pou amenn sa lotosifizans alimanter la. Se nou bann planter, bann ti planter, bann peser, bann fermie, e zot pou kontribie dan devlopman nou pei a 100%. E sa, li enn de nou priorite, nou diskit sa boukou, dokter e mwa mem e nou bann lekip ki diskit o nivo lekonomi, e nou dir ki sa, nou pou fer tou pou ki nou ariv a lotosifizans alimanter dan le prosin 5 an dan enn gouvernman. E sa mezir la, mo dir, li pou enn mezir an limem pou li konbat linflasion, pou li met enn frin a linflasion, pou li met enn frin a serte lavi, e osi, li pou redres nou defisit komersial ki, kouma zot kone, pe tourn otour de 185 miliar sak lane depi plis ki 10 an. Donk, enn solision, li pou amenn boukou rezilta an limem, lotosifizans alimanter. Sa bann mezir la, mo'nn mansione, bann solision e aksion ki nou pou prezante, se bann aksion bien reflesi. E se pa bann promes elektoral. Nou pa fer promes elektoral. Nou vinn ek bann solision e nou vinn dir kouma nou pou fer, kan nou pou fer, kifer nou pou fer. E li pa bann promes ki nou pe tande a se zour si, toulezour. La nou pran dan kanpagn la, mem avan nou pran dan kanpagn, ena boukou bann promes pe fer. Nou, nou pou amenn bann rezilta dan krwasans, pou kree rises pou nou bann lapopilasion, pou lepep, e osi kree lanplwa, ki tre inportan pou nou bann zenn. E kouma mo dir, pa kouma bann promes elektoral, kouma resaman, finn donn internet pou bann 18 a 25 an. Li bon, me zot oubliye bann zanfan 15 an a 18 an. Zot osi, zot bizin akse a internet pou zot skolarite. E lot mezir ki'nn fer, e resaman finn bien, e finn anonse, se sa zafer tax free loan a bann zenn. Nou, nou dakor ar sa, me selman nou panse ti bizin plis reflesi lor sa mezir la. E li ti pou pli akseptab e efikas si ti pou donn sa a bann zenn de 28 a 45 an. Parski la, zot fini mir, zot fini kone, zot fini fer, koumans enn karyer, 5 an dan enn karyer, fini fer zot letid. A 18 an, boukou zanfan ankor dan HSC. A 25 an, boukou ankor dan liniversite, ena finn kit pei, finn al aprann alexteryer. Donk, nou, nou pe dir, sa mezir la, li ti pou plis efisian si ti fer li dan laz de 28 a 45 an. E se sa ki mo pe dir, tou bann anons ki koumans a laz de 18 an, se laz de vot. Se inn sible bann zenn de 18 an ki pou vote dan prosin eleksion. Se pou sa ki mo pe dir elektoralis. Avan ki mo pas laparol mintnan a mo partener, a mo kamarad Dokter Bunwaree, mo ti anvi fer enn refleksion politik. Mo tann boukou obzervater politik ki bias, hein, li bon, zot kone zot bias, pe dir ki prosin eleksion, li pou enn swa ant Navin ek Pravin. Kouma toultan. Kouma toultan. Nou, nou pe dir ki prosin eleksion, li pou enn referandom. Li pou enn referandom ant bann parti kouma MSM, Parti Travayis e dot, e nou, Rasanbleman pou Lavansman Moris, RPLM. RPLM, se nou ki pou rasanble pou amenn bann vre sanzman, e nou, nou pou rasanble pa zis bann politisien, me nou rasanble lepep avek nou, ansam, pou nou sanz nou sistem aktielman ki finn depase an Moris. Mersi bann kamarad, dayer pran kestion, mintnan pas laparol a Dokter Benoît. Mersi Jack. Mo salie tou bann zournalis prezan isi, e osi tou seki pe swiv nou lor internet a Moris e ayer, le diaspora osi, e a Moris, partou kot zot kapav, parski sa konferans de pres la, mo pa konn pou bann lezot parti, mo kapav dir ki tou dimoun ki ena portab pou gagn, dan lemond antie. Li, sistem la koumsa, kot nou, lor nou demaraz. Bon, me mo salie tou bann dimoun ki kapav pe swiv nou aster la, ou pou swiv nou pli tar, kan zot gagn lokazion ouver zot portab. Be, mo remersie Jack pou so lintrodiksion ki li fer, seki li dir la, nou pe relans lapolitik a Moris. E pou fer sa, nou finn met sir pie sa nouvo rasanbleman. Li enn rasanbleman de bann dimoun de valer, de bann parti inportan, ki, ou kone, pou fer enn parti, pa enn zafer fasil sa. Mwa mem, mo fer enn parti depi 2014. Evolie, mo partisip dan bann zout elektoral, nasional, minisipal, etsetera. Me enn pake dimoun, enn pake parti inn pran nesans, inn seye e pe seye ankor. Me selman, la difikilte est que le système étant tel ki nou trouv, kouma dir, rezilta ki eskonte, ou pa gagn. Me boukou, boukou dimoun pe anvi, kouma dir, ki trouv enn nouvo kalite direksion pei. La grosse majorité de la population. Enn nouvo, pa ve dir ki sa gouvernman la bizin, pa kapav fer li, me selman, dimoun pe anvi enn lot kalite gouvernman. Si ou vinn gouvernman, ou vinn dan gouvernman, ou ena pou aksepte pou fer sertin bann sanzman fondamantal dan nou sistem. Hein? E nou ena enn pei miltirasial, kouma nou kone, kot lozikman ti sipoze bizin fer bon viv. Me selman, letan nou get otour de nou, nou trouv enn langwas permanan. E dimoun poz kestion ankor. Et la petitesse de notre superficie de fonctionnement, mo dir bien de fonctionnement, setadir kot nou kapav marse, sirkile, etsetera. Dan lamer, nou pa kapav fer li fasilman, me partou kot nou sirkile, nou zwenn dimoun, nou tann touzour, kouma dir, ena bann problem, bann problem, bann problem. E nou finn reflesi ansam, sa enn sertin nonb de parti pou met sa parti la, sa nouvo rasanbleman la, dibout, Rasanbleman pou Lavansman Moris. So kouler, li enn kouler, bon, pa dir ki pa existe dan lezot parti, me selman li apar, tirkwaz. Pourkwa tirkwaz? Pou de rezon. Enn, si nou pran enn kouler tradisionel, ou kone, ou ena rouz, ou ena ble, ou ena oranz, ou ena zonn, ou ena ver. Si nou pran enn kouler tradisionel, selon nou, nou pe pran enn kouler de not drapo. Seki pran ble, li pran enn kouler di drapo. Seki pran rouz, li pran enn lot kouler di drapo. Ver, li pran enn lot kouler di drapo. Me kan ou pran enn kouler di drapo, otomatikman, ou le ou pa oule, ou pe rezet sa bann lezot kouler la, ou pran enn. Me nou pa finn anvi pran enn kouler ki existe dan nou drapo. Li la, le drapo morisien, li fer nou loner, nou fer nou fierte, nou dignite. Nou pran lakouler tirkwaz, pou enn lot rezon, se ki sa kouler la, li reprezant nou lamer, nou bann laplaz. Lor la, nou fer kanpagn, mwa, antan ki ansien minis, plizier fwa, letan mo al deor, letan mo koz Moris, ki nou interes zot pou zot vinn fer zot bann investisman, etsetera. Konbien fwa mo fer? Nou koz lamer tirkwaz, leplaz. Sa interes dimoun, li zoli. E li ena sa filozofi deryer la, ki nou pe get osi losean. E pou vinn dir zot ki nou kalite fer politik, li pa pou parey kouma lezot. Parski la, enn pake kestion kapav poze, bann dimoun gagn drwa poz zot kestion. Poz zot mem e poz nou osi kestion. E tou bann lezot parti inn dir sa, lezot parti inn dir sa, seki inn dir la, lot la inn dir sa. Dakor? Me nou pe dir, nou pe bizin fer lapolitik otreman. E pou fer lapolitik otreman, nou deza tann sa fraz la avek sertin, mo bizin dir, dan le 5, 6 dernie ane, me ena enn de kamarad zournalis ki prezan isi, pou pran zot mem kouma temwin. Pe sourir, pou pran zot mem kouma temwin, se mwa ki anons sa pou lapremier fwa an 2014. Kan mo met mo parti MTM alepok debout, nou ti dir pou fer lapolitik otreman. E azordi, mo pe al pli lwin. Parski bizin konpran ki nou dir kan nou dir fer lapolitik otreman. Nou bizin konpran ki pou fer li otreman, ou bizin pans otreman. Si ou pans parey, ou pa pou kapav fer lapolitik otreman. Donk, li tre inportan sa. Alor, nou krwar, nou, dan sa rasanbleman ki nou met sir pie la, ki nou rol osi pou donn lapopilasion bann argiman pou zot kapav konpran bann kiksoz ki otreman zot pa ti pou konpran. Parski ena bann zafer pas dan bann biro. La, nou retrouv, ena enn zafer ki fer sa, si mo gagn letan, mo dir, sir, nou kapav koz enn tipe lor la. Ena enn rapor, enn zafer ki sorti o finans pou montre ki ena boukou de fosete inn raporte dan le semenn ki presede. E mo pe krwar ki ena sertenn verite ladan. Mo ti enn ansien minis de finans. Dakor? Donk, ena bann travay ki andan dimoun fer pou vinn ek sa bann sif la, ou bizin rant dan sertenn biro, me kouma lapopilasion pou kapav al konn sa bann zafer? Donk, li nou rol antan ki parti politik pou vinn de lavan e pou met devan lapopilasion sertenn done baze lor sa prinsip de pans otreman. E lakoz sa, li nou rol osi pou fer ledikasion de nou elektora, pou bann ki ena lexperyans, pou bann ki fer zot prev deza, nou bizin edik nou elektora. E mo pe koumanse zordi mem par enn tem ki tre ser a mwa. Lil Moris, nou dir Lil Moris. Me mwa, mo pe dir, nou pa bizin koz koumsa. Si nou pans otreman, nou bizin dir Moris. Se la Repiblik de Moris. Si nou dir Lil Moris, vedir nou fini tir Rodrig, nou fini tir Agalega, nou fini tir Saint Brandon, nou fini tir Tromelin, nou fini tir Diego Garcia. Si nou dir Lil Moris, nou bien dakor la, Lil Moris, li sa landrwa kot nou pe debout azordi la, me si nou pran avion, nou al enn er-tan de la, nou pou gagn Rodrig, nou gagn Agalega. Donk, pa dir Lil Moris, amwin ki ou pe koz zis sa lil la. Hein, mo dir, mo pe al Mahebourg, Lil Moris, wi, dan Lil Moris. Me nou bizin kone kan nou dir ki nou pe koze. Pans otreman e li pou vinn osi azir otreman. E nou, Repiblik de Moris, donk, mo pe koz Moris, li konstitie de plizier zil, e dan Moris, mo finn mansione la, hein. Sa bann zil la, zot later. Me otour sa bann later la, ena enn etandi de mer ki, si ou al get dan Nasion Zini, li rezerve pou Lil Moris. Se Moris mem sa. Se pa pou lezot dimoun. E mo pa ankor, nou pou revinn lor sa bann tem la pli tar, hein, parski mo pou prezant zot. Mo trouv MBC, mo salie zot prezans isi, me mo trouve kan zot donn nouvel toulezour tanto, lor background nouvel la, ena Losean Indien, e ou trouv sa outline ki definir seki mo pe apel zordi avek RPLM, nou pe apel Moris. Se la Repiblik. Ena so Diego Garcia tou ladan. E li gran sa. Mo tem zordi pou dir ki li pa piti. E se sa ki nou et amene a devlope. Bann zenn ki anvi kit Moris, mo tann dir. Zot pe degoute, zot pa pe gagn konpran ki pe arive. Zot pe rod lerb pli ver. Me bann zenn, ena boukou travay pou fer isi la. Selman seki ou pe manke, le RPLM, ki pou vinn la pou gid ou. Pa dekouraze, pa bizin kit pei ale. Me mo osi enn dan bann ansien minis ki finn introdwir seki nou apel lekonomi sirkiler. Dakor? Donk, ki dir ekonomi sirkiler, dir le mouvman sirkiler de bann abitan di pei. Me nou pa kont ki Morisien al deor, al fer enn sans laba ou al seye ou gete. Mo kamarad mem res lontan aletranze. Mwa mem, mwa, antan ki etidian, li antan ki etidian e ot, e travayer. Me apre, ou retourn Moris, ki se apel enn migrasion sirkiler. Nou pou sa. Me selman, li inportan ki Morisien pa bizin al deor parski li pa pe gagn plas pou travay, pou fonksione dan Moris ki so pei. Non, me nou bizin ouver li lasitiasion a sa bann Morisien. Donk, permet mwa fini pou dir ki Moris enn gran pei, donk, pa enn ti pei, nou aret koze koumsa. Ena boukou devlopman, tigit later petet, me boukou lamer. Me se sa mem lavenir. E osi, nou ena enn problem de teritwar. E pa zis dan lil Moris, sa kou la, me osi dan Rodrig e ayer, kot inondasion pe fer ravaz, problem drin, kouma mo kamarad fek dir, e nou kone, nou pou res repete lor la, pa pe rezoud. Pourtan, li met enn bel institision pou konstrir drin, me pa konstriksion de drin ki pou rezoud problem la, la. Ki pou dir ou enn zafer. Lapli tonbe, flash flood, depi kelke tan ena sa. Lontan pa ti ena sa. Li tom boukou dan enn tigit letan. Li tom lor sa bann montagn la. Nou tou nou finn aprann kan nou ti lekol ki Port-Louis, kapital Moris, li antoure trwa kote par montagn e enn kote par lamer. Se pa sa Port-Louis? Me si trwa kote montagn pe drenn tou sa bann delo lapli ki pe tonbe la, li pa pou enn bel inondasion la? Me li sipoze al mor dan lamer, delo la. Me ou pa kone avek sanzman klimatik ki lamer pe monte? Me si lamer monte, delo pe vini depi laba, pa pei andan la ki pou nwaye la? Ou bizin enn gran exper pou konpran sa. Bon, lamer la pe mont tigit, tigit, me pou ariv enn zour, dan 100, 200, 300, 500 bann lane, nou pa pou la. Me nou pa kre enn problem pou nou bann zanfan, pou lazenerasion, lezenerasion a venir. Me nou bizin reflesi lor la. Ki nou, ou kapav anpes lamer pou li monte? Ou kapav anpes inondasion depi lor montagn desann? Me zot zwenn la omilie, dan lavil de Port-Louis. Donk, nou bizin reflesi ki nou pou fer pou nou bann abitan, bann biro. Mwa, mo partan pou dir ki nou bizin pa kontigne konstrir bann gran, gran batiman dan Port-Louis, hein. Sa bizin, vomie al lor oter. Apre, nou gete ki nou pou fer ek bann seki deza la. Donk, enn de bann lide ki nou bien panse ki ou pa pou tann sa. Bon, mo pa kone si zot deza tann sa avek bann lezot parti, ou pa pou tann sa. Se sa lotreman ki le RPLM pe definir. Donk, amenazman di teritwar pou nou, hein, pou nou, li extrememan inportan. Nou pran boukou, nou ankor pe travay lor la, boukou exper, mem internasional, pou vinn donn nou koudme, parski nou pena gabari, kapasite ki bizin pou kapav rezoud sa problem la tousel. Epi, il y a la sécurité de la population. Kone seki inn arive? Nou kapav dir seki nou kontan. Nou kapav donn kado bann zenn. Nou kapav ogmant pansion, hein? Me dimoun viv dan lafreyer dan Lil Moris. Bann personn aze ki viv sel. Bann lezot osi dimoun. Manier pei pe devlope, manier problem, lindisiplinn ki ena dan lekol. An pasan, les mo fini dir zot, pa koz tro lontan, ki dan lekol, lekol segonder, sa bann fleo ki pe leve la, katastrof. Bizin fer vit pou met enn frin a sa. Lindisiplinn, ladrog dan lezekol, bann dezord, non-respe des uns et des autres. Bann profeser, kan pe ekrir lor tablo, zanfan la pe zour li par deryer. Mwa, mo dir, e RPLM pou repet sa, ki nou bizin, apartir de mintnan, dan nou sistem, met de profeser dan klas. Enn ki fer laklas e lot ki sirveye. E zot kapav intersanze. Lot la vinn fer landime, ek sa va sirveye. Le sistem bizin koumsa, nou dir sanz sistem. Dir ki pou fer. Parski nou kone, nou ena pou sanz boukou de soz dan sa pei la. E pou pa pran tro boukou zot letan zordi, parski nou pou revinn lor bann soz enn apre lot, me nou dir lasekirite de nos konsitwayin, li an peril. Boukou vol, get pomie, dimoun la pou li al kokin, li pa bizin mars dan sime pou li ariv dan landrwa kot li al kokin la. Me nou pe propoz ki nou bizin fer enn sistem de sirveyans de kartie. Tou kartie Moris pou divize an kartie, e pou, pa premie fwa mo pe dir sa, hein. Mo ti deza dir sa dan enn bann eleksion minisipal ki mo ti ansarz. Me selman, ou kone la, sa enn lot demokrasi, li ena so bon kote, li ena so lot kote osi. Me ziska ler pa'nn fer, les quartiers ne sont pas surveillés à Maurice. Fodre ki kan dimoun pe dormi, noumem, leswar, nou bien fer nou travay, nou vini, nou pe repoze. Nou bizin trankil, nou latet lor lorye. Ena dimoun pe sirkile dan kartie la, bann sien renifler avek zot, e ki kapav met lord. Mo trouv ena enn firm pe fer sa travay la Moris. Selman, dimoun bizin pey li pou li fer sa. Nou, nou pe dir le gouvernman ki bizin organiz sa. E mwa, mo enn dimoun ki met TVA dan Moris, sa pa ti fasil sa. Mo enn dimoun ki sanz tout lalwa di travay morisien. Depi lindepandans, pe rod sanze mem, zame inn reysi. Kan mo vinn minis travay ki nou fer sa. Mwa, enn minis ki finn fer le langaz kreol rant dan lekol kouma enn matier. Dakor? E li pa fasil pou fer bann zafer. Ou bizin kalite de personalite. Ou bizin konn travay. Mo ena sa bann dimoun, bann mwin zenn e bann zenn avek mwa la deryer. E la, sorry, bann, ena bann madam ki pa'nn kapav vini, sa osi enn lot problem. Nou dir bizin met madam dan politik. 30, 50 poursan, 30 poursan, me mem la pa pe reysi. Get la, ti ena de madam, permet mwa dir de madam indou, hein, ki dan nou parti, ki ti ena pou vini avek zot sari, nou dir, nou met sari. Me an semin, pa'nn kapav vinn la. Enn, so patron inn dir li, si ou pa rantre bak midi, be ou deor. Ala, la. Mo pe donn zot enn zafer ki nou viv taler la, la. Madam la pe vini, li dir mwa, "Dokter, exkiz mwa, mo pe bizin al travay, mo pou al perdi mo travay." Li dir mwa, "Fini rantre midi, kartie militer." Kot li pou sorti la pou li rant midi laba? Enn lot ankor, inn gagn lot ti problem koumsa la, de maladi, pa'nn kapav vini. E ena zanfan, tou sa lakaz pou li. Donk, tou sesi, mo pe koz lasekirite de lapopilasion. Nou pou revinn lor la an detay. Mo nek inn donn zot enn avangou la pou zot kone ki nou pe mean business. Mintnan, le sistem elektoral mem, konbien diskision finn ena lor la? Pa pou rant dan bann detay, me RPNM pou propoz pou ninport ki gouvernman dan lekel nou kapav pe fer parti oubien kan eleksion vini, ki ou kone ki opozision ete. Me dan ninport ki ka de figir, nou pou propoz ki bizin enn gran forum enn fwa pou tout. Sak parti pe koz so ti bout separeman. Mwa, mo'nn diriz finans, mo'nn diriz minister, on va dire, ledikasion, ar e kiltir, travay. Me toultan mo'nn reysi dan bann kiksoz kot lezot pa'nn reysi, par met tou dimoun ansam otour enn latab, vinn koz ou problem la. Ou koz avek kelke zournalis interpoze, li kapav vinn deform enn de ou propo, seki arive detanzantan, pou sertenn rezon, hein, li pa fer expre. E apre, lerla ou pou reponn, koumsa, mo ti deranze enn fwa, li ti pe koz enn pake zafer lor enn kiksoz, e li vinn atak mwa. Mo dir, get sa, mo pa pou koz ek zournalis interpoze, mo challenge ou, vinn avek mwa, ansam fas a fas, anou koz sa devan bann kamarad zournalis la. Li boukou pli valab. Les dimoun gete, zournalis gete, li poz ou kestion, mo poz ou kestion, ou poz mwa kestion, nou reponn. Donk, ena enn sitiasion dan le sistem elektoral, san voulwar rantre dan le detay, ki best loser system, ki li bann manier nou vote, et cetera. Eski bizin deklar ou apartenans etnik? Me ena, sakenn ena so panse. Nou met tou otour enn latab, nou fini pran enn desizion, epi nou al dan parlman kouma enn sel blok. Kot nou, seki nou pa tom dakor, nou pa mete. Fode linanimite, mazorite dakor lor lesansiel. E mo sir nou pou kapav fer li, parski mo pe dir ou, mo'nn fer sanz sistem tax Moris, sanz lalwa travay de bout an bout, an fot an konb, sanz sistem ledikasion, malerezman, inn regate ankor. Epi permet bann zenn gagn valer dan zot fonksion ki zot fer. E bann zenn, nou dir pa bizin, nou ena bann program pou gard zot. Enn paket dimoun dir zot pe kit pei, zot pe kit pei. Nou ena program pou dir zot non, ale la, vini. Enn dan bann gran program, se enn gran proze de RPLM pou met an, mo pe dir sa parski mo deza fini koumans li kan mo ti dan gouvernman. Selman pa gagn lokazion al ziska dan bout. E parski mo pa ti ena sa responsabilite la. Se mwa, li pa ti dan mo domenn. Ou kone, mem kan mo minis ledikasion, mo okip linfrastriktir tou, mwa. Mo gete, parski mo ena bann lezot kiksoz mo bizin pran an konsiderasion. Antan ki minis, mo ena mo vwa a dir, permet mwa dir enn zafer, mo pa pe anvi tro koz moemem, me ou kone kan nou ti fer semin Verdun la, Phoenix al Terre Rouge, ou konn sa semin la? Deza sa vinn dan gouvernman, mo ti minis dan kabine mwa. Enn kamarad inn amenn sa proze la. Me kan li amenn proze, mo lev obzeksion dan kabine. Mo pa bizin dir zot ki sekre pase, me mo lev obzeksion, mo dir, mo pa dakor manier li pe fer la. Me bann la enn zoli zafer koumsa, mo dir, wi, me ou pa met Phoenix ziska Terre Rouge. Ou met Verdun ziska Terre Rouge. Me ou pe anpes tou dimoun di sid servi li la. Zot, zot pou bizin pas Saint-Jean, enn desann. Ti koumsa sa proze la. Letan mo lev sa obzeksion la, lerla, ek so premie minis, li dir non, bizin ekout Vasant. Al met komite dibout, revinn avek kabine, azout sa tronson Phoenix pou al Verdun ladan. Ale, azordi ou trouv li kouma li ete, lerla ki li vinn koumsa. Me mo pe oule dir ou ki enn minis, mo pa ti minis linfrastriktir, mwa. Mo, kan mo ti minis travay sa lepok la. Me mo fer mo minister travay, mo sanz lalwa travay, mo pa ki travay mo ena pou fer. Me kan enn proze pe vini, enn kamarad ki amene, ou bizin rant ladan, ou bizin etidie li, ou bizin gete. E mo trouv sa, mo sanz sa. Mo espere minis ki ti responsab la, li, parski li flat mwa boukou apre. Li pa ankoler ki mo pe dir sa, parski anfet, se koumsa. Donk, ena enn pake zafer ki nou ena pou fer, e bann travay ki nou ena pou fer, le plan d'infrastructure, et cetera. Me pou fer tou sa, nou, kouma kamarad Jacques inn dir, mo pou revinn lor la, nou ena bann problem de ler, kou de lavi, to de la roupi. Mo ena enn kamarad la, mo ale pran so nom, li prezan la, la. Me enn dan bann premie zafer ki mo ti koze kan mo ti minis finans, mo ti mal koze, mo kapav dir, hein, parski mo pa ti enn ekonomis, mo pa ti enn finansie. Mo exprim mo panse. Mo apel sa, mwa, mo panse nou bizin fer nou laroupi vinn for. Mo koz laroupi for. Letan mo koz laroupi for, tou bann investiser dir non, parski politik Moris, sete pou pa fer laroupi for. Me kan ou pa fer laroupi for, me pri monte, pran eskalad, li eskalad bien ot. Zot kontan roupi feb. Parski kan zot kontan roupi feb, lerla, zot gagn boukou profi kan zot fer biznes avek letranze. Me mwa, mo dir, non, nou bizin fer nou roupi for, koumsa nou pri pa pou monte. Dir, wi, pri pa pou monte, be, bann la pou res kriye. Be, ala, mo sanze, mo dir, bon, ale, ale, anou sanze, mo fer reynion. Reynion lor reynion. Lerla mo al dekouver laformil ki mo servi ziska zordi. Mo dir, mo pa koz laroupi for, mo dir, nou bizin enn roupi stab. Ou konpran ki mo pe dir? Ah, tou dimoun kontan sa. Me pa laroupi feb. Si ou fer laroupi feb, pou kontigne, pri pou kontigne ogmante, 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 kouma pe arive dan pei. E donk, nou ena pou reget sa, trouv enn sistem ki mars mie. TVA, nou dir, te la mwa ki introdwir, permet mwa dir, nou ti introdwir a 10 %, silvouple. TVA, ou pe pey 15 %. Benoît Henry, kan ti introdwir TVA, ti met 10 %, pa 15 %. Benoît Henry inn ale apre. Inn ranplase par misie Bérenger. Kan Paul Bérenger, an 2000, vinn minis de Finans, dan premie lane so bidze, li tir sa lor 10, li met lor 12. Pa met 15, hein, met lor 12. 2001, sa mo pe koze la. TVA vinn 12 %. Me li gagn kas an plis. Me so rezonnman, mo bizin fer devlopman mo pei. Mo pei ena kas. Me mo bizin gagn kas. Alor li met TVA la plis. Letan li fer sa pandan enn an, seki li gagne, li trouv koumadir li vinn kone dimoun kan gagne la, anvi gagn plis la. Sa ki la, lane ki vini apre, an 2002, 2003, li tir li lor 12, li fer li vinn 15. E depi sa lane 2003 la, TVA finn res 15 %. Ena pe dir pou bese la, li fini fixe bann sif, mo pa sa kalkil la, mwa. Fode pa ou dir, dir mo pou fer zefor pou mo bes TVA, mo dakor. Me ou dir mo pou amenn li lor tel poursantaz, mo dir mo fer atansion, ou pa serye. Ou bizin rant dan biro minister la, ou bizin rant dan gouvernman la, ou bizin gagn tou sa bann sif la, ou bizin rann bann dimoun, teknisien morisien e etranze, bizin reponn ou bann kestion. Lerla pou dir, be, otel to. Mo pa le pran plis zot letan, enn zour mo pou gagn lokazion pou dir zot ki manier IMF ti dir mwa met 14 poursan. Mwa, mo ti dir non, mo pou met 10 poursan. Mo'nn met 10 e Moris inn gagne. Not sa bien, enn zour mo pou vinn lor la. Mo pe koz 1999. TVA inn demare a Moris. To 10 poursan ki mwa mo mete, IMF ti deryer mwa. IMF koz mwa an mal. Li al get mo premie minis, li dir koumsa, donk minis finans la, non, li pa pe fer, li pa pe met ki bizin. Mo dir non, mo met mo foot down, kouma nou dir, mo met 10 poursan. E Moris inn kraze ou? Okontrer, si pa ti ena TVA inn introdwir dan nou sistem zordi, avek Covid, avek tou sa bann problem ki vini apre la, be Moris pa ti pou la. Si ou trouv pe partaz gato koumsa, la, misie la, misie Padayachy inn fini dir ou, li gagn 55 miliar avek TVA lane ki inn koule la. Sa osi bann sif nou bizin realite la, hein, parski nou pe gagn problem la. Li dir 55 miliar, li dir, be sa inn fer li permet li donn pansion, mont si, mont sa, et cetera. Li dir, be lane prosenn, li pe fini anonse, sa minis finans bizin dir. Lane prosenn, mo pe fini anonse ki mo pou gagn 9 miliar anplis ankor avek TVA. Me parski TVA, li enn sistem koumsa. Kone kan mo ti met TVA, mo ti met li lor servis osi, pa lor goods selman. Me servis, etranze pa vinn dan ou pei, touris pa vini, kan li vini, li depanse. Sa lane la, 1,2 milion, lot lane, 1,3 milion. Me sa 100 000 anplis la, li vinn ogmant TVA plis ankor, parski 1,2 milion la, ou gagn mem, ou gagn ankor lor la. Donk, ena enn, mo dir, napa met to aster la, dir mo pou met li lor la. Par kont, ena enn prinsip. E mo pa ankor, bann tou zournalis ki ti vinn avek mwa la dan MTM, pa lapremier fwa mo pe anons sa, se mo pa'nn gagn responsabilite fer li. Mo dir ki pou TVA, nou bizin mintnan, Moris inn mir pou met de to omwin. Ena pe dir dan li, hein? 15 poursan, ou kapav fer li 16, 17, 18 poursan osi. Pou bann gran dimoun ki ena boukou kas, ki servi bann bel zafer de lix, me sa 15 poursan ki malere pe peye pou savonet Palmolive, pou savonet Lux, pou bann ti pti zafer ki zot servi toulezour, dantifris, et cetera, ou tir li lor 15, ou met lor enn lot sif. Bien ba, li pou anba 10, dapre nou kont ki nou fer. Me li pou bes pri britalman. Me li pou bes pri pou bann dimoun ki merite. Nou pa bes pri pou bann dimoun ki miliarder, misie Lichi, ou kone pa kapav pey so kas. Ena enn, misie Gopi. Bann dimoun ki zot kapav depans kouma zot anvi. Me ena boukou dimoun ki dan difikilte. Donk, le prinsip, se pou zwe avek le to de TVA ver le ba, me selman avek de to, e nou pran an konsiderasion bann obze lor ki nou pe taxe sa TVA. Seki interes bann peti pep e klas mwayenn, nou bese, me laklas, nou, laba ki pa bizin mem ogmant li, alariger ou les li lor 15. Me enn Aston Martin, ou kapav met li 20, si dimoun la pe aste Aston Martin. Bon, li kapav pey enn tipe plis ankor. Dakor? Donk, se enn lardwaz sa. Kan ou rant dan minister finans, ou gagn sa, mo ladan, mwa, mo kone. Ou gagn tou sa bann sif la avek ou. Lerla, mwa, mo ti pran enn deryer lot, sa bann item dan lardwaz. Non, sa non, sa non, sa non. Pa mete TVA lor la. Kone lor ledikasion, pena TVA. Lor lasante, pena TVA. Lor medikaman, pena TVA. Malgre pena TVA lor medikaman, medikaman bien ser. Me sa, kot lezot sistem pou bes li. Ena so sistem. Les nou vinn dan pouvwar, nou a montre kouma pou fer. Donk, nou koz enn tipe lor TVA, mo pou dir ou, enn dan bann gran tem ki nou pou definir, se pou bann travayer di sekter prive, ki seki nou apel la participation dans l'actionnariat. Konplet sanzman de paradigm. Tou bann travayer nou pei dan sekter prive bizin vinn enn aksioner dan so lantrepriz kot li travay. Alor, lafin lane, mo donn enn exanp, me ki mem pou fer li fonksione, mo pena problem lor la, mo ena plizier fason. Enn lexanp, kan ou donn ou bonus de fin dane, bann dimoun pa gagn bonus, zot pa gagn, ena lantrepriz donn enpe anplis. Me ou donn enn parti an larzan, enn parti, ou dir dimoun la, la mo pe donn ou trwa aksion lor ou nom. Aster, apartir di moman kot li gagn sa aksion lor so nom la, sa aksion la pou res ar li eternel, ziska li la. E sa aksion la, si konpagni la fer dividann, sa aksion la pou donn li dividann anplis lor so saler, so baz, so bonis, pou reste enn li. Sa apel partisipasion dan laksionarya. Kan mo ti minis travay, mo ti fer partisipasion dan management des entreprises. Ou kone dan lalwa sa, hein? Tou bann antrepriz prive, zot bizin ena enn reprezantan bann travayer lor zot board. Mwa ki ti met sa dan lalwa. Mo espere li pe fonksionn. Mo krwar li pe fonksionn ase bien. Me la, mo pe koz partisipasion dan laksionarya. Aster, si sa dimoun la li enn aksioner, ou pa trouve ki prodiktivite pou ogmante otomatikman la? Li enn aksioner dan lantrepriz ki li pe travay, me li pou kontan profi vinn plis. Me kifer li pou absan? Kifer li pou zete? Kifer li pa pou prodwir plis? Pli li prodwir, pli profi vini pou lantrepriz, pli so aksion donn li profi ankor. Me li enn kiksoz ki extrememan intelizan, valab, e ena sa Moris. Me RPLM, enn dan so bann gran tem ki li pou diskite. Alor, mo pa pou rant tro lontan ankor dan bann lezot detay. Boukou, boukou tem ki nou pou bizin itilize pou nou explike, me selman bizin dir bann zenes, bann zenn, ki nou ena enn gran proze, taler mo ti pe koumans dir li, mo prefer atann lafin. Enn gran proze, nou deza mansionn sa avek sertin dan lapres mem. Ou kone, dan nou lakaz, nou viv, nou sey gagn le maximum de konfor. Mo termine la, se le dernie pwin. Nou sey gagn le maximum de konfor. Non? Kan ou rant dan lakaz, si pou dir, ou gagn enn lalanp pou fer ou devwar, kouma enn zanfan 15 an, ou al lekol, ou vini, ou lalimier pena kouran. Ou konpran ki sa problem la? Me ou rann ou kont, mwa, par exanp, ziska mo gagn 16 an, mo pa ti ena kouran dan mo lakaz, pa ti ena mem. Pa ti ankor elektrifie nou vilaz. Savedir tou dimoun travay avek, ti apel sa kinke. Met petrol, met enn lames, alime, li alime, ou kone kouma li fatig ou lizie? Ziska ki kouran inn vini. Sa mo pe dir, kouran inn amenn konfor. Bon, delo, bann gran dimoun, bann zot papa, zot granpapa ti pe al sarye dan robine sa, dan lafontenn. Parski pa ti ena delo dan ou lakaz. Aster ou ena dan bann lasam tou ena delo. Amenn konfor dan ou lakaz, wi non? Telefonn. Mo pa pe koz mobile, aster li finn depase, alor lintelizans artifisiel tou pe rantre. Me omwin, ou ena telefonn fix osi. Li sorti dan kolonn, li rantre, aster li rant anba later, li rant par fib optik. Be, wi, li amenn konfor dan ou lakaz. Avek enn telefonn so valer, ou kone. Delo so valer, ou kone. Lelektrisite so valer, ou kone. Plis ou ena enn katriem servis ki donn konfor a linteryer dan bann fami, se wastewater. Kan li fini servi tou, li ale. Moris pa ankor fer partou, hein. Mwa mem kot mo reste dan Floréal, non, inn fouye, bel fouye, inn fouye, tou al laba. Nou pe atann kan sa pou sorti pou ale. E enn paket plas pa ankor. Me li an devenir. Me li koumanse, ou kone kan? Mwa, enn zanfan, mo ti grandi dan Port Louis pandan inpe letan, me sa lepok la ti deza ena, sa Albin Dedam. Port Louis ti ena, ziska ler ankor ena. Me Floréal pena, ziska ler pena. Mazine kouma Peter Wen, sa fer finn gagn 60, 70 bann ane. Li ankor pe devlope. Savedir, mo mansionn kat kiksoz ki fer rant dan nou bann rezidans, dan nou bann lakaz, pou amelior konfor dimoun. Delo, kouran, telefonn, epi wastewater ki sorti. Nou inn reflesi seriezman, mo'nn deza travay lor la, mo pe dir an 2012, 2013, li posib, seki nou pe anvi ki tou lakaz dimoun gagn le konfor de air conditioning, ki pa existe partou. Bann dimoun ki ena kas, ena li. Bann dimoun ki pena kas, pa gagn. E aster mo dir ou, zot, la enn la nou ena air condition pe travay la. Kone si pa ti ena sa la, kouma zot ti pou fer? Pourtan nou dan liver. Me dan lete, katastrof ankor. Kan zanfan lekol pe aprann aswar, e pe fer 28, 30, 32 degre. Me ou pa bizin ankoler kan ou trouv sa zanfan la pe debat, pe koumans fer move. Latanperatir anbian, li ena enn rol pou zwe ladan. Misie, madam, gagn lager dan lakwizinn, pe fer tro so. Zot pa pe kone zot saler la, pe, ki fer enn ti zafer, ti fer enn ti dialog, li kapav vinn enn kalot. Me nou dir, dimoun bizin ena fasilite air conditioning andan. Me kouma ou apel air conditioning, mo al vit lor la, nou pou servi delo lamer. Li existe o Zapon. Ena vilaz inn air condition atraver delo lamer ki travers so vilaz. Parey kouma CWA, li pran delo dan rezervwar, li vinn dan tiyo, li rant partou, partou dan lakaz. Sannla osi pou ena so tiyo pou rant dan lakaz, me li pa pou fer delo bwar, li pou fer delo air condition. E dapre mo ransegnman, e mo'nn vizite mwa aletranze, ou bizin met enn plant dan bor lamer, li pou ponp delo la depi dan lamer, li pou avoy ponpe, e li pou kapav al ziska 10 kilomet de diamet. E aster, si ou met enn isi, ou met enn laba, apre 10 kilomet, 10 kilomet, me Moris, konbien kilomet? 100 kilomet, ou met 10, fini fer letour Moris. Alor, donk, 10 kilomet, tou batiman ki pou ladan, ki li rezidans, ki li biro, ki li sinema, ki li laboutik, ki li restoran, tou pou gagn posibilite fer so air condition. Li bizin ris delo kouma ou ris CWA, kouma ou ris elektrisite, kouma ou ris telefonn, dakor? E ou pou gagn li pou rant dan ou lakaz. Enn parti pei omilie, mo le et konple, enn parti omilie, li pa pou sot sa 10 kilomet la. Lot kote, lwes, isi es, omilie pou ena enn tronson ki pa pou kapav servi sa sistem la. Me lerla, nou pou servi sistem soler. Me ou konpran, si mo pe dir ou bizin fer sa la. Mazine kouma delo marse, ena CWA, wi ou non? Kouma elektrisite marse dan Moris? Ena CEB, wi ou non? Kouma telekom marse? Ena Telekom, Mauritius Telecom, wi ou non? E wastewater, ena so wastewater authority, wi ou non? Savedir bann zenn, ki zot pe sove? Nou bizin zot la. Mo bizin 25 000, 30 000 dimoun la, pou nou met sa sistem la dibout. Nou pou ena so management, so general manager, tou, mo espere, dan nou sistem, pa pou ena voler, hein. Dakor? Tou sa pou vini, so clerk, tou so bann dimoun, ziska so labourer, so teknisien. E dan so laspe marketing, dimoun pa pou bizin aste aircon, pa pou bizin aste bann boulon, tou sa. Li kapav viv enn dizenn dane. Apre sa, pou bizin sanze. Donk, sa enn nouvo proze ki nou pe anonse. Nou pe atann ki lapopilasion vinn avek mwa. Pa dir li inposib, parski li existe deza dan sertin pei, an partikilie o Zapon. E mwa, nou ti pe al delavan an 2014. Malerezman, Ramgoolam avek Bérenger, Ramgoolam sirtou, li al pran enn direksion ki mo pa finn dakor. Lerla mo'nn ale. Me kan mo'nn ale, proze la res koumsa, personn pa kontigne li. Nou ti pe met enn dan Le Bouchon, ki ti pou amenn aircon ziska Rose Belle, e nou ti pe met enn dan Baie des Dames, ki ti pou amenn aircon dan larezion ziska Pailles. Me ankor, nou pou kontigne sa travay la. Si li existe dan lezot pei, Morisien pa osi bet, kouma dir, pou pa kapav fer li marse. Donk, mo ale rant plis dan detay ankor, mo krwar mo'nn al inpe plis, mo krwar lapopilasion ti merit enn detay, enn de bann zafer nouvo. E aster nou fer enn lapel avek zot, diaspora morisien, tou bann dimoun ki viv dan bann zil, hein, anou dir nou pei enn gran pei, Moris enn gran pei, li ena 2,3 milion kilomet kare later ek lamer ansam. Nou ena pou devlop sa. Me nou pou oblize pran dot resours, mem Morisien, si tou vini la, pa pou kapav la, pou bizin ankor lezot dimoun. Mersi boukou pou zot atansion. E mintnan, mo krwar si nou ena kestion, nou pou reponn. Mersi, dokter. Laparol a bann kamarad zournalis pou bann kestion, si zot ena bann kestion. Dokter Bernard-Henry, ena enn an de sela, ou ti o sein de Linion Moris. Eski mintnan, se le bon swa pou le MTM? Wi, bon, mo kamarad pe poz enn kestion tre zistifie, se lapolitik politisienn. Efektivman, mo pa ti dan Linion Moris, hein. Linion Moris inn forme kan mo fini kite. Mo ti dan LPM, sa mo la. Me kan mo ti al dan LPM, mo ti dir bann la, ki mwa, mo ena enn prinsip. Mo pa pou pran MTM pou vinn LPM, pou fer lalians, pou fer koumsa. Mo gard sa LPM la dan frigo laba. Mo vinn avek tou mo bann dimoun, nou fer parti de sa LPM. Hein? Nou ti fer enn kontra avek zot. Me kontra la ti baze lor sertenn kiksoz. Me pou pa rann long repons, sa kontra la pa'nn respekte. E kan li pa'nn respekte, mo pa'nn gagn problem avek zot. Trankilman, e mwa ek mo bann dimoun, me mo bizin dir, letan mo'nn sorti, kan mo ti rantre, ti deza ena dimoun LPM. Me kan mo'nn sorti, san okenn blag, ena dimoun avek mwa isi mem la prezan, me apepre 75 a 80 poursan LPM la inn vinn ar mwa. Mo pa'nn apel zot, mwa. Ziska zordi, zot dan MTM. E MTM pe inn zwenn bann lezot, me MTM inn ranforsi li apre sa. Me pou rann ou mo repons, mo pa ti dan Linion Moris, mo ti dan LPM, me kontra ki nou ti fer, mo pa trouv zot pe met an pratik seki zot pe prese. Dakor? Donk, trankilman, mo dir, be, mo pa trouv sa pe fer gran fe. Me par kont, ena boukou, mwa, mo invit zot mem ziska zordi, si zot interese, vini. Les nou, nou pran sa devan la, nou, parski nou ena pou sanz Moris, e nou ena pou donn konfians dimoun. Fode kan ou marse, dimoun, kan ou get bann personalite ki vinn ar ou, dir, wi, sa wi, la mo dakor pou marse. Me nou pa ti pe gagn sa respons la, laba. Eski le RPLM, Jack Mosimon, li ouver? Parski, a ma konesans, ena Georges Ariane dan nimero 12 osi, mo krwar kot dokter pe poz kandida. Eski Georges Ariane est toujours dans l'optique, dan sa rasanbleman la? Donk, ena diskision. Mo finn mansione, mo inn an retar, Jean-Claude. Ena USM, MTM, MMSM, ek enn group de bann diaspora aktielman ki fer RPLM. Bann leres la ankor an diskision ek kouma dokter inn dir, nou laport ouver, nou invit tou bann kamarad, bann vre patriot ki anvi amenn de vre sanzman dan Moris pou rezwenn RPLM. Bon, mo'nn ariv an retar. Ki bann reaksion par rapor bann rezilta di sondaz d'Afrobarometer lor bann size kouma lapolis, konfians dan lapolis, konfians dan bann politisien mem? To kone rapor la, to lir rapor la, mo lir rapor la, li pa zoli ditou, li pa zoli ditou. Donk, dan prosin konferans de pres, nou pou vinn lor bann size spesifik, lor bann kestion ki nou poze, me lepep pe demann bann vre sanzman, hein, pou nou, dan nou sistem deza de gouvernman, dan nou bann institision, mo finn mansionn lapolis, et cetera. Donk, nou pou vinn avek le sondaz finn soutenir seki nou, nou pe dir, e mintnan nou bizin bann solision pou nou kapav adres bann problem la. Ena 2 an de sela, ou ti prezant le program de l'USM. Mintnan, avek larive de Madam Delot, avek tou seki ou pe dir, inn arive la, le program inn sanze oubien se ankor touzour fix? Petet Dokter Bernard Henry met enn bann ide. Osi, li ameliore, parski la, MTM pa ti la. Me enn pake bann kiksoz ki nou ti ena, ek zot ti ena, ti parey. Parski, kouma mo koz enn de bann proze la, nou ranforsi li. Efektivman. Finn partaze avek bann partener, zot program, nou program, tou lor latab. Nou pe gete bann bon, nou pe met ansam pou nou vinn ek enn program, enn manifest elektoral ki pou prezante le prosin. Nou pa le fer bann lalis la, kouma dir, 80 mezir, 20 mezir, ram, ram, inn fer, apre li revinn ankor ek mezir. Non, pa koumsa. Kan nou donn nou bann, bann fason ki dimoun fasil pou konpran. E pa bizin detay lor bann mezir ki ena ladan. Dakor? Le gro, le prinsip de sanzman. Hein, nou dir rasanble pou enn vre sanzman. Dimoun dir pou sanzman, me sanzman, pa ki dimoun dir sa. Pou le vre sanzman. Sa ki nou ve dir. Eski zot pe anvizaz pou prezant 60 kandida dan 20 sirkonskripsion? Pardon? 60 kandida, si nou ariv lor 60 kandida. Nou va atenn pou achieve sa. Dakor, la nou ankor, Jack, la, ou pe travay ladan, la, pou prezant 60 kandida. Non, nou ena enn, la, nou ena enn dan sak sirkonskripsion. Nou deza ena. Nou pou fer enn prezantasion biento. Nou pa fer konplike zordi. Enn dan sak sirkonskripsion, enn sirkonskripsion, enn de RPLM. Li, li pe travay avek enn group laba. Nou, limem pou vinn fer bann propozision, ki get sa, mo trouv sa de la, dimoun pe bien kontan, aksepte, zot pe ena bann kasrol avek zot, kone. Li inportan, permet mwa dir enn zafer, kouma sirtou la, laplipar bann zournalis sevrone. Kone, nou, letan nou donn tiket, mo'nn deza dir sa kan mo ti avek Travayis, hein, pa fer selman. Mwa, mo ti pe fer, kan mo ti la, apre pa fer. Se ki nou bizin get enn dimoun depi so lanfans, nou monte avek li, nou get so lavi, ki mannyer linn trase. Ou pou al dekouver bann zafer inkrwayab. E parfwa nou refiz tiket parski ou ti enn tro bel dezord, ou kas tou, kan ou ti dan tel, tel lekol. Nou al gagn sa bann informasion, konpran? Donk, amwin ki nou sanze, transforme, e nou ena laprev. Me ena enn travay ki nou fer pou nou aksepte enn dimoun pou vinn kouma kandida, li bizin ena bann karakteristik ki nou definir. E sa osi, kan li finn gagn li, lerla nou ena enn lekol de nou kote ki pe fer formasion. Pa si se Morisien, mem bann exper internasional ki pou donn formasion. Qu'est-ce que ça veut dire être un député? Dakor? Donk, nou vini, nou dan enn peryod pre-elektoral, pe dir eleksion kapav pe disoud dan parlman dan le zour, dan le semenn a venir. Wi. Ou pou resi fer sa, gagn sa de la. Nou kapav adapte nou, nou ena posibilite, me nou pa le met ninport kwa, nou kapav pa met trwa dan enn sirkonskripsion. Me kouma pou fer enn gouvernman kan ou pena trwa depite dan enn sirkonskripsion? Pardon? Kouma pou fer pou enn gouvernman, parski zeneralman, kan ou zwe foutbol, ou pa zwe foutbol a set, ou zwe li a 11. Ou zame sa, ena bann sirkonskripsion kapav ena enn, ena enn sirkonskripsion kapav ena trwa. Ou pa ena enn full team, ou pa ena enn lekip ki kapav fer. Ou pe trouv sa, ou trouv sa koumsa. Nou, kan nou mars lor terin, nou pa trouv sa koumsa. Dakor? Idealman, ou bizin met ou trwa kandida. Nou ena enn letan ziska eleksion. Nou pa kapav kas nou prinsip, sepandan. Zis pou met kandida, ou pran ninport kisannla ou met la. Lerla ou gagn problem devan. Nou prefer dir lapopilasion la, fransman, ki la, pran enn exanp, dan Mahebourg, ou ena zis Bernard Henry. Dakor? Pou sa eleksion la, ou ena. Nou ena enn, nou ena de, nou ena trwa, nou ena 10 dimoun eli, nou kapav vir zafer la dan parlman la. Sa ki lapopilasion bizin konpran sa. E sel fwa la nou gagn konviksion ki lapopilasion pou swazir plis dimoun ki parti. Nou santi li sa. Selman fode ou propoz lapopilasion enn dimoun valab pou ki sa vinn enn fe. Me nou pa trouv difikilte dan sa sans la. Selman nou pe atann, mo krwar mo explik ou, dir ou, nou pa pou met trwa kandida, nou pa pou met trwa kandida dan enn sirkonskripsion, nou pena trwa ki reflet sa bann kriter ki mo dir la. Non, se ou sertin ou propoz kandida dan nimero 12. Pena problem sa. Non, non, ou konfirme. Non, non, 12, mo deza anonse sa. Non, 12, parski la ou vinn avek misie. Mo ti anvi azout enn ti pwin la. Donk, kouma Dokter Benoît dir, ou dan 11, mo kapav dir, mo kapav anonse ki mwa pou tet de fil de sirkonskripsion nimero 11 e nou kamarad Dokter Benoît pou tet de fil dan sirkonskripsion nimero 12. Pe inport. Li kapav, nou pe travay e mo bien krwar ki apre zordi, avek lanons ki nou finn fer, rasanbleman ki nou pe fer, li pa pou inposib pou nou gagn 60 kandida valab pou nou met dan nou 20 sirkonskripsion. Sa depann konbien letan donn nou, ou konpran la? Parski nou pe al travay, nou, me Aktielman, konbien kandida zot ena? La, nou ena apepre enn karantenn fasil. Ok. Ena, selman, ena plas kapav gagn trwa, ena plas ou gagn enn. Savedir de dan sak sirkonskripsion, la, 40 la. Dakor? Bon, la, mo ti anvi azout enn ti bout ankor. Ena bann kamarad, kot dokter fer referans, pa kapav vini akoz zot travay. E mwa, mo kapav dir zot, ena plizier kandida dan fonksion piblik, bann dimoun de kalib, ki pou kit zot pos pou vinn sov lepei. Sa, li inportan zot konn sa, hein. Nou pa kapav anonse zordi, nou pa kapav donn so non, zot non plito, me bann dimoun ki ena bann o pos dan bann fonksion piblik, finn dakor avek nou program, inn dir ki nou bizin vini pou nou sov lepei. Pou sov lepei. Sa nou met li dan sa 40 la, hein, nou kont zot deza. Ou pa Seki ve dir la, bann servis, civil servants, dakor, ki pou demisione pou vinn zwenn nou. Nou pa kapav donn zot non, se la, lezot. Me dan wik, semenn ki pe, zour ki pe vini. Bann seki lor terin la, zot pa gagn per ki enn lot parti debos zot, parski ena bann let ki pe sirkile, pou fer zot rant dan bann parti, pe fer rekritman. Wi, si ena sa, sa existe sa. Pou dir, ale, fer travay avek Benoît, vinn travay ar nou, et cetera. Si pena enn risk de debosaz lor terin? Le risk existe, me la, nou san fer debosaz, ena pou vinn ar nou. Sorti dan gran parti la, pou gete la. Zot ti pe atann ki sa lansman la fer. Par rapor a, ou dir ki zot travay pou adres bann defi mazer kom ladrog, ki zot pe prekonize, parski ladrog se enn problem mazer dan lepei, boukou bann zenn ki tonm dan sa fleo la. Ki bann mezir ki zot pe met an plas pou ladrog, lalit kont ladrog? Ki solision ki zot pe amene? Dabor, nou pou asire ki nou donn bann sipor, akonpagnman a tou bann dimoun ki rant dan fleo ladrog, pou soulaz zot fami. Sa li inportan. Ek bann sant de dezintoxikasion ki nou pou mete, e nou pou akonpagn sa bann zenn la pou ki zot pa res dan sa fleo la. Sa li enn debi ki nou bizin fer. Bizin kontrol sa lamas de bann dimoun ki aste ladrog toulezour, ki pe konsom ladrog toulezour. Sa se enn zafer ki nou pou fer an priorite. Bon, aster, ou permet mwa, ou dir sa deryer la, me li finn tro long, me ou poz kestion la. Ena de lot proze ki RPLM pou vinn de lavan avek. Enn, seki nou apel, e li pou vinn dan le kad pa selman konba de ladrog, pou amenn boner dan lavi de fami morisienn. Me kan enn dimoun, ladrog inn redrese, li pa vinn enn boner dan fami morisienn la, li tom dan sa kategori la. Enn, se kre enn sistem de seki nou apel medsinn de fami. Avek RPLM, kan enn dimoun tom malad dan so kartie kot li reste, li pa bizin al dispanser ou lopital, li bizin al get so dokter ki swagn li, ki viv dan so kartie. Li koumsa an Angleter, zot pa dan Angleter? Zot pa dan Lafrans? Kan enn dimoun tom malad, li kapav al lopital, li? Non, li ena so medsin, peye par le gouvernman, li pa peye, pena fre pou li la. Konpran? Me nou pou introdwir sa sistem. Mo bizin dir o e for ki an 2019, mo ti donn enn koudme MSM, zot kone sa. Dakor? Lavey eleksion, mo ti dir, mo pou donn enn koudme gouvernman, sa gouvernman la pou li revini, e li revini, avek mo koudme. Selman mo ti dir sa, lor baz enn lakor ki mo ti fer avek Pravind Jugnauth, ki kan ou vinn dan gouvernman, tou se kan ou gagn gouvernman la, ou permet mwa travay, pa pou vinn minis, tousa, mwa poz kandida mwa. Permet mwa travay pou mo instor lamedsinn de fami a Lil Moris. Mo al pli lwin, al get program gouvernmantal. Parski kan inn gagne, pa ti enn program gouvernmantal dan lafoule. Me kan ou get program gouvernmantal, ou pou trouve inn mete ladan family medicine. Lontan, zot ti kapav poz mwa enn kestion, be ou ti minis, ou pa ti kapav ale, ou fer bann zafer andeor minister, ou pa ti kapav fini fer li, ou ti kapav poz mwa sa kestion la. Me non, pou fer li, ou bizin enn sertin nonb de medsin ki ou bizin instale dan lepei. Li bizin enn medsin pou, sipa, 150 fami, la, pa plis. Zot bizin lamem formasion de baz. Tou bizin kapav vaksinn enn zanfan. Me mwa, mo konpran medsin, mo konpran ki mo pe dir. Mo ti dir li sa, li ti tom dakor, li met sa dan government program, nou ariv pre lot eleksion, zero plonbaz, nanye pa fer. E mo'nn deza sey stimil zot de tanzantan. A enn moman, mo tann Jagutpal pe koumans koz sa. Me zero pa'nn fer. E mo bien ankoler lor la. E sa, medsin de fami la, li pou travay a linteryer de fami. Problem ladrog, li la. Li pou trouv bann problem. Li enn medsin, li enn formater. Li pou kapav anpes sa bann zafer la deroule, li kapav rezoud bann problem ki'nn fini koumanse. Sa se enn, dakor? Ena enn deziem proze ki akonpagn li. Seki nou apel bann lasistans sosial lor terin. An Frans, ena enn sistem ki apel asistans sosial. Dan tou bann NHDC, ou trouv enn biro anba, asistans sosial. Enn dimoun inn ouver delo, delo inn rant dan so vwazin, so anba, enn problem, li asistans sosial, li fer tanporiz bann problem, li regle, rezoud bann problem. Me asistans sosial pou sirkile. Ena trwa kiksoz anfer, enn mo'nn fini dir taler la, ena enn sa problem medsinn de fami, enn asistans sosial, savedir antie Moris, ou pou ena bann dimoun ki kone sa mo asistans sosial. Dan, ou al 2 kilomet pli lwin, dimoun la ena enn lot asistans sosial ki trenn laba. Li okip bann problem fleo e tou a linteryer de la selil familial. Se sa le problem a Moris. Se la ki nou bizin azir. La selil familial, se konsolide, tir sa bann soz la ladan. Dakor? Epi trwaziem la, mo fini dir, se lasekirite. Savedir nou bizin sistem dimoun ki sirkile avek bann sien renifler, pou ki kouma kan ou dormi dan ou lakaz, ou trankil, ou kone voler pa pou rant pou enn wi, pou enn non, li sien la oubien dimoun la pou fini ramas li. Li telman sinp. E li ouver boukou travay pou boukou dimoun. Hein? Kouma pou fer li fonksione? Mwa, mo explik ou kouma fer li fonksione. Pa dir vinn dir ou donn dimoun, wi, 18 an, mo kamarad inn koz la, ziska 35 an, me mo poz lakestion. Enn dimoun ena 35 an e 6 mwa. Li andeor sistem, li. Li ena 35 an e 6 mwa. Savedir pa gagn tan. E ou trouv sa zis tou. Ena enn problem, pa vinn nek tann exper vinn dir ou sa. Eh, se enn terib mezir. Mo'nn viv ladan, mo kone boukou exper, boukou bann teknisien rant dan biro, eh, ou kone, a tel plas, mo tann tel zafer, ah, nou kapav fer sa. Wi, wi, korek, mo mark pwin. Pa koumsa ki diriz enn pei. Bizin boukou pli serye ki sa. Wi? Mersi. Sa va? Eski inn koz sant de dezintoxikasion, nou kone ena de ka ki nou dan laktialite, de pansioner de sa bann sant la inn sorti, malerezman, zot inn desede. E si zot pou met enn striktir pou kontrol bann sant de dezintoxikasion, parski mo krwar Ali Lazer inn dir ena sink, e sa inpe maron-maron. Non, me Jean-Claude, mo dir twa, seki nou pou fer, me nou bizin kadre li, ki swa lekip de management, ki swa lekip de sekirite, ki swa bann kontrol. Zordi tou fasil, hein. Nou ena kamera, nou ena teknolozi, nou kapav swiv bann dimoun, bann done, tout lazourne, tout lanwit. Donk, nou bizin enn sistem an plas. Se vre, pa nek enn anons, hein, ena enn gro travay de fer pou inplimant li. E nou, kouma dokter inn dir, ki nou pa nek pou anonse. Nou pou dir wi, nou pou bizin fer sa, me selman nou pou donn enn plan dinplimantasion ki pou vinn avek sa. E se sa ki fer vre sanzman dan nou pei. Zot inn koz osi lor sekirite alimanter. Kouma zot pou demark zot, koumsi diferaman de lezot, seki bann lezot pe propoze? Ki nouvote ki zot pe propoze, zot, pou lasekirite alimanter? Me pa ki nouvote, nou met sa air conditioning la pou koumanse dan lemwa ki pe vini, mwa. Kouma gagn kouran, nou koumanse. Sekirite alimanter. Sekirite alimanter. Sekirite alimanter, pardon, sekirite alimanter. E ladan, ena enn bel travay. Mwa, seki mo ti pou fer, mo pou met, mo pa kone, permet mwa, mo met tou dimoun ansanm, parski nou tann de trwa son de klos. Ou bizin ki dimoun, sa desizion ki ou pran la, tous aksepte. Dakor? Me nou ena enn problem de sekirite alimanter, nou deza toultan vinn perdire, perdire, perdire. Me mo panse, inn ler pou ki, kouma dir, met tou sans de nou kote, pou ki kapav fer li. Ou kone, dan mo lepok, mo ti zanfan Kolez Royal, ti ena Young Farmers Club, ou kone sa? Ou tande sa? Non? Pa tande. Jean-Claude, ou tande sa? Young Farmers Club. Hein? Tou bann zanfan ti pe bizin plante dan lekol, al plante dan zot lakaz. Konpran? Me ena pa kiksoz a fer. La nou pou kapav dir, reponn sa kestion la. Ena enn seri de mezir ki bizin pran, me selman nou konvinki ki seki nou pe dir, enn parti nou tann ek lezot, me pa tou. Dakor? Donk, surveillance des quartiers. Dan Moris, ena boukou selil Neighborhood Watch. Ena dan Grand Baie, ena dan Pointe aux Sables, ena dan Quatre Bornes. Wi, otan valab, enn valab, otan valab ki lot. Eski li pa preferab, on va dire, instal sa dan lezot kartie, dan levil e vilaz, olie ki kre enn striktir, amenn lisien, amenn tousala? 100 %, mo dakor. Li dan nou program, sa. Ou pe koz nou koze, la. 100 % dakor avek ou. Ebe, Young Farmers la dan sa direksion la. Ti ena Moris, hein. Young Farmers, mo krwar, inn demanbre petet dan lezane 1985, 6, 86, par la. Bon.